1939 bisini September talni Simi Second World War eba Ditiyo Bichojjudo Chobao Wngkha a chobao khaksa phasingo tongo German, Japan, Italy abo hai harong borokno hino Axis power tai khaksa phasingo tongo Britain, France, America, Soviet Union abo hai rok borokno hino Allied power. Maharaja Bir Bikram Kishore maniko o chobao British rokno chubakha haike Second World War eba Ditiyo Bichojjudo chobao Tripura Hao Tamo Tamo Wngkha abo hai Laibuma rokno chaiman lainai tinini o video. 1939 bisini September talo Second World War eba Ditiyo Bichojjudo Chobao thangphuru Maharaja Bir Bikram Kishore maniko phatar hao beraina ongkhorjak afrubo USA ni New York hao sogijak ulobo aroni kifilei asaima hao sokpaikha 1940 bisini 25 January salmario. Second World War chobao British rokno subana bagui Maharaja kaisa choba committee eba war committee khaka a committee ni adong rok wngkha Durjoy Kishore Deborma, Aditya Kishore, Hemanto Kishore, Romendra Kishore, Rana Dahal Jung Bahadur, Ujir Kamal Krishna, Thakur Hiran Kumar Deborma, Thakur Jogendra Deborma, tai Anil Kumar Sen. O choba committee ni president wngkha Durjoy Kishore Deborma. Maharaja Bir Bikram Kishore maniko 1941 bisini Phalgun talni 24 salmario chobani bagui kaisa juddo bandar khulokha. Juddo bandar wngkha choba khlainani bagui rangri sengsilai guli barut abo hai rok chobao thangphuru jemani rok nangmani no tiyar khlai tonani. Abono tui Maharaja ni tuidul mungbai Brojendra Kishore Debormon, Mainobor Rana Bujung Bahadur, Major Prafullo Kumar Debormon, Captain Maharaj Kumar Aditya Kishore Deborma, tai Captain Maharaj Kumar Durjoy Deborma songno tui kaisa committee khajaka. Choba khlaithani rangri rok kwbangma nangui mano. A kok rokno wansogui no Haphangni samung khlainai sebok rokno chandare dihinai sajakha. Ulo a chandare jakmao bebagui rang kakha 14,000. Abono karibo kwbangma tohbil ni rang sokpaikha bebagui rangkhok 57,000. Tongkosong tongnai lukurok rwmani rang kakha bebagui 44,000. World War 2 chobao First Tripura Bir Bikram Rifles no Tripura Hani phatar hao rohorjago. Tripura Hani kisasuk sipai rokno India ni Navy sipai bodolo tuibumo choba khlainani rohorjakha. Sipai bodolni kotor kotor tangphang adong rokno Tripura Hani kwrwng kwrwng thaio sipai rokni camp bo rohorjago. Choba committee ni samungbo hasteni bebak division no pirjago. World War 2 eba Ditiyo Bichojjudo Chobao nangui tongma jorao Agartalao naimathang dere tei khlaiui tonui mana bagui kaisa ARP sipai swnamjakha. Agartalao kaiba sector ke khagui ARP rokni samung khlaijago. Police bai military sipai rokno chubamani samungno karibo tongkosong tongnai proja rokno bo naimathangni samung khlaio. Hasteni Rokhi Bahini Birkhungbai Chofroboi phaike Tamo Tamo khlaina nangnai eba bahaike katinai aborokno tui tongkosong tongnai proja rokno phirungo. Abodolno tuidulna wngkha Police Commissioner. Nangsokma jorao siren tamnani bagui nuyungmao habnani bit kotorni duglamo siren tonjakha. Victoria Memorial Sakhamnok eba BM Hospital mweruknai rokno bo first aid ni training phirungjago. Maharaja ni sipai bodolo samung khlainai rokni rungsrwngnai bwsabwtui rokno magna pori rwnani stipend rok rwnani magna bijab bagnani abhai sepsap rwna bo saklaikha 26 December 1941 bisio. World War 2 ni molo Tripura Hao bo chamung nungmung mukhitwng thaikitwng rokni morokma bangui thango. Maharaja abono yaphao chobui narakna bagui kaisa food control department khulokna nangmani kokno bo wansokha. 1939 bisio State Council kaisa dagimungni bisingtui chamung nungmungno khobui bodrepor nakukmani manikhwni rokni dam bwsuk wngnai abono thitik khlai rwjak phano paifal khlainai rok aboni raida rwgui mani phailya wngma bai 1942 bisio Tripura Haphang aboni raida no tuinani tai raida tuya rokni Tamo Tamo majra wngnai aborokno saklaikha. 1944 bisio Montri Porishod Food Control Department ni bisingtui Agartalao bo mani rokno bwsuk jora tui dam kwbangkhe phalui manai aborokno saklaikha Bhadro talni saltham salmario. Aro salsini Bhadro talni Simi aboni raida phanangjaknai hinui sajakha. A saklaijakmao wahan sersao khoknei toktui alisa 5 ana rui bai mirigal a sero khoksa piyos bai aluk sero 5 ana romphe sero 5 ana dal sero 10 ana ni sai kwbangkhe phaliman glak hinui sajakha.
Aborokno karibo poderpot mosla thok kwayaromani mosla serairokni samung saban ata som khir dud makhon poderpot a berma poderpot muihan bol poderpot mukhithing thaikithing abo hairokno bo busuk dam kwbangkhe phali mannai abono saklaijaka. Aboni ulo Agartolano karibo 1944 bisini Badro talni Chitham salmario Tripura hani bebak subdivision amsayono aboni raidano thanangdi hinui dagijaka. 1946 bisini Badro talo karijak gazette box sajago maini dam bobo amsayo maini dam busuk abono norok tabuk video ni screen no nugitongo. World War 2 sobani molo Tripura Hao samung nangmungni bial ingyawi tonani bagui Maharaja nok burum no sathani hukbar khlainani bagui koikha. Maharaja ni koimung bai gereng thayo Haphangni habanok buskango kisa buksa jaka thai tongmani aro phano hukbar khlaijakha. Bayapsong World War 2 eba Ditiyo Bichojudoni molo o video sajakmano karibo norok alkamung sasuk saimankha hanke comment khlai sari ang norok ni comment porina bagui nasingui tongo. Tini ni bagui asa nungsinai jotono hambai.